Manera boso sa, caso Flamingo, prome topico, awe mainta a wordo trata den su parti final, tratamento, manera cu hues a bisa awe, a yega na su parti final y pa januari, awor aki nan dia 21 di januari, mirando cu Ministerio Publico a haci un otro eror mas den e proceso pa scucha un testigo, lo tin un caso dia 21 di januari pa scucha y pa duna Ministerio Publico un oportunidad pa corigi e eror cu nan a haci. Y di biaha awe hues, y ta sumamente positivo pa mi di scucha cu hues di biaha a bisa cu dia 22 di januari, ke men un dia despues di duna oportunidad na Ministerio Publico pa corigi e fout cu nan a haci, lo duna un sentencia pa loke ta trata e caso aki di Flamingo cu a dura 5 aña y 3 luna. Y manera cu awe mainta mi a worde puntra con mi ta sinti cu esaki, mi di cu nan pa wara 6 siman mas despues di a wara 5 aña y 3 luna pa e caso aki bin dilanti, pa mi naturalmente ta yega un closure definitivo por fin na e caso aki. Awe, manera mi a bisa, ya caba, dus di mi parti e caso aki manera hues a mustra tambe, nos no mester ta ni presente dia 22, esun cu kier ta presente lo por ta presente, of sorry, dia 21 y dia 22 manera mi a bisa tin e vonnis aki, ke men cu practicamente hues ta bisando cu e tin caba den su cabes e vonnis, pero tin cu permiti e parti bayame formal pa duna Ministerio Publico e oportunidad pa nan corigi e eror cu nan a haci y dje forma ey dia 22 y ora lo duna un sentencia definitivo. Pa nos, naturalmente, y pa mi, y prensa cu tabata presente awe cu tabatin atencion tambe p'e caso, por a tuma nota cu practicamente den mas o menos un ora di tempo, menos cu un ora di tempo, ya Ministerio Publico a duna nan duplic, ke men nan reaccion ariba e defensa cu nos tabatin djabièrnè ultimo. Esei tabata mustrando naturalmente cu nada nobo no a bin dilanti atrobe, pa cual e ora nos defensa di biaha por a haci replic ariba esaki y a bari for di mesa cada un di e puntonan atrobe cu a wordo treci dilanti Ministerio Publico cu manera mi a bisa no tin ningun base. Mi ta contento pa awor cu esaki a caba, dus ke koki ta patras di lomba cu tur hende, comunidad di Aruba, prensa cu tabata ei presente na cada un di mi red di prensanan. Nada nobo a bin dilanti kompará ku 2 aña pasá na momento ku mi a kuminsá públikamente i den pueblo pone e preshon p'e kaso aki finalmente por tuma lugar i ke por finalisá. I manera mi a bisa, Otmar ta un hòmber liber, ke tur bai bo ta mira ku loke wòrdu ta hesí dilanti úniko akusashonnan ta i manera mi a bisa tambe awe mainta den un deklarashon, si nan tin ku persiguí mi pasobra ku a duna un tereno na Malmok meimei di 18 mil, 1800 tereno ku a wòrdu duná, anto pasobra ku mi a korigí den e kaso aki un eror ku a wòrdu hasí na dip, so be it e ora. Den 2 aña di tempu ku mi persona tabata manehá dip komo minister, no a skucha den e 2 añanan ei ni un solo keho kompará ku e desaster ku tabata tin den e periodo promé ku mi ta minister, i sigur den e 2 añanan ei no a skucha e desaster ku a kontinuá despues ku mi no tabata minister durante e último 5 añanan aki i ku nada ta tumando lugá. Tur hende ta kòrda, ku eksepshon di e 2 añanan di Otmar, ku a papia di korupshon durante añanan largu despues di mi periodo a papia atrobe di korupshon a tuma lugá den dep, pero durante 2 aña e úniko kos ku a bin dilanti ta e kaso aki kaminda ku un tereno di kas na Malmok pa motibu ku mi persona a korigí pone ku e dep mester a drecha un eror ku nan mes a kategorisá den dep komo un dubbel booking ku a tuma lugá, esei ta e motibu ku awe nos ta den e kaso den korte aki pa loke ta trata kaso Flamingo.